by die allerhoogste skuil. Vind rus by die Almagtige van hemele en aarde. U is my toevlug, my veilige vesting, my God, op wie ek steeds vertrou. Onder die vlerke vind ek rus. U beskerm my met trou en liefde, liefde onbeskryflik groot. Geen nag of storm sal my verslaan. U is my skild, my alles, tot in alle al val daar 1000 aan my sy en 10.000 rondom my, sal ek nie vrees nie, want u is naby. U engele dra my geduldig, ek sal nie vrees nie. Genadiglijke vrede, onder uw vlerke vind ek rus. En liefde hou my vas in lig. U red my, u dra my, u gee my vrede. Dankie tot in alle